Matthew peruak 26 gu pedum 12 nai 13 ge anui pie gai de lei. Ai taudui a pum ge rui gai dibe gene, herau ge bai gai rabe hangge achu teleu zun gai ra pa ne aipau ta ze tew gai de lei. Pelingsing ze ningnui je i rang lei. Ai kedeirei leine ge, ai gospel pau gaibe leine ne aipau pui tatew rasam sa bam gu lei. Pechu si bam ra hangge zeu kaseu de lei. Kiaibe aize ka'nchibe rasam kie lei, kiaibe rasam kie gene, seu tew na pei da ra kahingnambe pei tew lau. Chunage kecheîne ge, mipuimi du i secularism. Herui run mak ge secularism ge du sa tau gu, zai kedadabe tew ge anui point kena kesum de rang ai lu ze, loi tew gu lei. APJ Abdul Kalam pa chai de lei. Shillong ge tingkum 2015 kum ge pa gu school mena gu interaction program kat gene kaukeu ze pa chai de lei. Pa pe nâu kum ap kau lei. Kane du mâ keda du pa ne quote tew ma lei, kane du pa ne quote tewbe. Kedeirei ge kapelingbe ziemmena kat du ba lei. Kane du kedei pereige kapelingbe kat la ma lei, chizane apui runne lei. Pe nâu du du sa mak lei, pe sipeu du du sa mak lei, mak da sa lei. Apui runne lei. Zai, aige anui nungga scripture reader, Bible kiapui ne kiabe rasam, kiapeu zene, Jisu keneibe bau kutâtewbe pau mipuimi du mi lei lau. Kutâtewbe mipuimi du ngua la lau. Mipuimi ne tâ keyibe aibe tew aibe ze, hetau pemi hungbe alabaster kacheube, macha bung akat set akat lei zene. Zaine, chirun mak ge chipau gu alabaster bung kanruabe ge du mipuimi ramme penui mikdui du kekai de ze. Chebe alabaster bung, mâ bung akat lei. Chipau bung ze tau pemi hungbe pui ge lu pat tei lu wang ze, Jisu mâ tew bambe peireige pa ne rui gai lu ze. Pepi, petam ne pepi ze pum pela de sui chai rasam aize anui dia lei. Zene Jisu chige pa mâ tew bam ze, Simon kacheupeu leper, kamphabe peu ki ge lei. Zaine, chige pa keneme hangkereu kename lei bam bam leu de lei. Chida pa kereu kene, pa keneme hangkereu kename ne, aipau tâtewbe du ze, hemi meu lei. Henai ting mipuimi du hemi meu kau pe ne la lei. Mipuimi du hemi meu kau pe la la lei. Kane du aige, pie dezaine, mâ aige nalangbe anui 13 ge kie di zene, aipau rasam mipuimi tâ yibe tew aibe, namai pui tâ yibe tew aibe pui. Kaseube rasam, chi bam ze, sa bam gu de lei nui, ze Jisu ne rang ai lei. Chide sa bam rabe za, pa tâ yibe tewbe run bam lei. Kane du, Jisu sai lu ringsu dai lei kaseube gu, demonstrate chuk ze, pa ne tew ai lei kaseube aigene. Pa rasam ge quotation tew dai la lei. Aize Jisu pe gipsing ne sa sam ki. Chunane, mipuimi ze, degum tak tew ze tâ yibe tew mei seube mi pie ke lei. Mipuimi tâ yibe tewbe ze, mipuimi â ne tâtewbe ze, pehî lui de lei. Kaseube ga lei ze. Kilung ge ngai pe ma bam ku lei ze. Kilung ge dum temi chai, e lu ze, mobile ra, mang kua, mipuimi perfect mak rei lei. 100% mak rei lei ze. Temi chai, bam kua heu. Mipuimi heu kua lau me heu, pepi kedi lu ngang ge. Kane du mipuime tâ lui lei seube ga lei. Tâ luibe ga ze kau lau ze nane. Helping, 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 helping. Mak kane, mipuimi hangge, pe napeu hangge, pe name ram hangge, helper, helper, helper. Helping, helper, helping, helper. Helper ne de kau tâtew lau, helping ne de kau tâtew lau. Helper ne, sa ze, sa ze, sa ze bam du rang lei. Helping ne continually, tew ze, tew ze bam du rang lei. Helping to know, mâ kat, mâ chui kat chi rang. Zaine, helping, helping to know and grow. Pei ze pe name ram i ra, chi ra, chingchu ra. Zaine, helping, helping to know, grow and to do. Tew ra, sa ra, chi pa ra. Kaseube ze mipuimi gu rei. Seu ze nane, tâ saube kat ku ga lei, speed tat bam ra lei kaseu ku lei. Puimi de ki pe ro, le. Apum ngim kesang lei ya. Nui sa ne seseu mei. Apum ngim kesang lei. Keki ge tew ra hang pui ge bam ze, election ken tau. ze. Chine mipuimi, tâtew ra hangge, aige pemi hungbe mipuimi gu value, pemi bambe rasam, mipeumi du ngam ra hangge, rai loi sam lamui lei. Mipuimi lam ge rang ze. Credited other rights for her. Mi kêdabe lutau rabe, mi kêdabe lutau rabe, lutau rabe leine ze. Mipuime ne lutau tan tan ne kau lei ze. Kilung ge du. Pe napeu tew rabe pe du tew tau ra, pe nabe tew rabe pe tew tau ra, zai ne samsa lu sa tau ra, nggua rabe du nggua tau ra, chipau zene lei ze, ke tâtew lei kese lei. Kau tâtew lei ze, kau tâtew why we fail to use equitable complication. Anui lutau rabe, anui tei tau rabe, kau tâtewbe namai changbe lutau mak lau. Why? Kau tâtewbe lau. Tâ ibe tewbe pui, sa lei. Namai, Manipur gu Legislative Assembly election ge, mipuimi hangkereu sena candidate pat ku lei. First phase ge hangkereu ze kechum tew lei. Zai, namai kum election gu electoral side sui ze 52% ane mipuimi ne voter lei. Mipeumi ane 48. Mipeumi a cham de me heu. Heu de kutau tew ze, mipuimi hangkat ge, mipuimi ne kela i peu de, de ku tew tew pau ni meu lau. Kutau tew be zene lau. 52% mane candidate mina hangkereu sena ma hang pai ra za, suna hangkereu sena peu de. Hangkai sa pe pe du keu, mina hangkereu sa pe pe du, hedai sa pe du, rengeu sa pe pe du keu lei. 52% pampi de sui pe ni ne. Chine mipeumi ramme sui la kena mipuimi candidate pe pe ku lei ze i silent de lei. Mai panel discussion i silent de lei. Nangnui ne pe pum sui la zina ne mipuimi du candidate pe pe ku de lei. Mipuimi ne ne pe ze pe u lei. Pelamane, mipuimi du tâ i tew ra, hera ne sungai de lamui lei. Kane du, mipuimi ne kau tâtewbe namai changbe, penui gu tâ i tewbe, credit te, penui hangge mai ibe lutau mak ze bam lau. Zai ne Bible gu du gu tew te, lutau mak ra hangge complain tew ka sui lau. Aize ni sia ra. Zai, women are multi-skill. Multi-skill. Multi sa zene, tew hui gene tew kena ngambe. Tew hui gene tâtew ngambe. Penui multi-skill tew ze kau tâtew bi zene, tew hui gene mata kena tewbe ze, ngkau hang ziene lau ze nane, penui ane, they want to live. Penui ane ring a ning lei, tew a ning lei, i a hang ning lei, ta hang a ning lei. Kane du, penui ningbe ge, penui tewbe ge, penui sabe ge, kesak, penui da chang ra pa la lei. No take right decision. Right decision lutau, luchi lakbe lam lei. Luchi lakbe chu kau tâtew lau na, right opportunity. Penui hangge pedau ibe lutau ra hangge, pei mak pei ne lei. Pedau ibe lutau ra pei mak pei ne lei. Zene, pedau ibe pei mak pe runne mak ge, penui hangge pedau ibe, right decision lak kai zene, penui ane, penui sui sui tew ze, ketum lung ne tat tu lei ze. District puri, Tamenglong district puri mipuimi ne tei me he. Mai mu election ga mipuimi ne campaign tei me. Mipuimi ze right decision lu chi mak sui kesak mak lei. Zai ne penui du right decision tew lu ze, zena kena opportunity pei mak sui ke bam lei. Bei da da ga ne, penui gu credible za kau lau. Mipuimi a kau lau. Bible sam lui gum zena ne, mipuimi ne, mipeumi kang a kai gu ka lei. He, mama he. Puime, nui napeu kangge submit tew lu. Kaseme hu. Mipuimi, mi tau, mi ta, mi do, mi ngeu chi mak pe du. Ta ibe tei de pui sa pa ra hung ku lei. Ta ibe tei de pui sa su lau. Pe napeu penai du, pi chang ka hegei ku lei. Name penai pi chang ka hegei ku lei. Helang ne lang si merai. Tâtew ne tewchi merai, kilung hospital le tewchi merai, tewchi mak ku sui ya ge. Kau tewchi sui bam lau. Responsibility lei. Kelak gu representative, zene society gu representative, dilangbe za mipui lei. Chine apui mak ze kedabe kedeiperei i kau ga lei ze, Abdul Kalam ne sa ze. Mipuimi ne ta i tew leine mipeumi ne lu lu kau. Hebe mipeumi ramme. Ana, ana, ana de, i ne pube, i ne pube, mipuimi ne rai rai ne, i ne pu keu kau, mi ne lu keu kau me, be la ne. Puimi ne lu lungkeu lu na sui. Le ze pa zang le ana lei da sui. Pa lungkeu ma kai lu hung. Nkeu tu nkeu rei ma, poto poto an rei ma. Mipuimi ne, dum tew ra, mipeumi dum tew ra. Mipuimi ne, kelak peitewbe lamui de lei. Mipuimi ne kelak peitewbe du, matriarchy ze de pu lei. Zaine mipeumi ne kelak peitewbe du ze patriarchy ze de pu de lei. Aipau kena ruage, kepai ka de lei. Mipuimi ne kelak peitew mei, mipeumi ne kelak peitew mei. Ene kelak peitewbe peu ne sau, kelak peitew bam peu ne sau, ze anui pie zene, hera samdui gum ze dane, mipeumi â ne kelak pei lei. Pelame ne, Khrista ne pe peichangbe luigum zeu. Khrista ne church peichangbe luigum zeu. Mipuimi â ne, mipeumi ka pam ma lei kase. Kane du aige, Khasiame gumbe, Garome gumbe, mipuimi ne kelak peitew ba la lei. Mipuimi dua, mipeumi nggia nggia ku lei. Mipeumi gau, pe napeu tewme gau, mipuimi du nang nggia lu, pelame ne, pa nang sua kan du ku lei. Nang sua kan du ku lei, kane du, pa tâtew ane nang sua si kau lei. Chidaze, tâ yibe tewbe pui sa ze bam ze, degumbe ku du tâ yibe tewbe pui ku mei le sebe, anui chi nia ra hangge la lei. Zene, chi sing ne ra lei. Tâ yibe tewbe pui ruage aige, pe ne kasa dibe, anui gu Bible bam samdui gum ze nane. Pa tâ yibe tewbe ndai nia ge tew mei sebe pe zene. Pau gu macha perim yibe ze. Penui gu value ge, rangkâng value ge chak zene, dinar ge chak zene. 300 gumbe mi lei ze. Pau dinar 300 gumbe mi ze ra na chuna, anui gu India gu chak zene, 30000 mi lei lei. Pau macha ze, 30000 mi lei lei. Chigumbe pemi hungbe tewbe ze, pemi hungbe chi nu kaibe ze, mipuimi ne value ndai zeu bam lau, sebe ai tei ya ku. Society hangge, church hangge, zene kedeime hangge, kilung hangge, nang name hangge, nang napeu hangge, mipuimi ndai zeu ge pemi hung lau, sebe ai ne tei ya. Zaine, mipuimi pemi hungbe runne bak ze, aige, Jisu pe gipsing ne sa kedai ze, I chai ra du ze, ringsu dai rabe lam ge, aize rang ku lei. Pa chai mai ge, Nicodemus, ne kan mai tingmui zeu ka ge, petai a guangbe peu ne, alabaster, pemi hungbe, kachai mu kang hungbe, pemi hungbe, pungwang lu ze, nnuk kai lei se meu, herasam ge tu rang la lei. Chipau gu gumbe lei ge se lei. Jisu chai lu ringsu dai rabe gu, sakki tewbe ge, kateribe pui. Zene Jisu chai lu ze ringsu dai ra hangge, sakki tewbe pui. Pi leine ge, aigume tewbe pui lei ze, sa bambe pui ze, tâ yibe tew pui ze. Herong rong ge tat pu lu ze, camping tew chi pui du du rang sua mak lei. Herong rong tat ka lu ze, mâ rang tawui, rang pui du du rang sua mak lei. Kane du, pe gu be lu pe gu pemi hungbe zane, kau lau ze nane, hetau pemi hungbe, hangkat kage nduk kai ngambe du rang. Dene, hangkat gu pemi hungbe, mengkat gu kahereube pedam lu nsang ngambe pui du tâ yibe tew pui ze. Anui gu society yi lei de na, mipui nung yi zene society yi kau lei. Mipuimi ngai na pelane ngai lei ze. Pa du da, pa du kesang du kesang da. Nagame mipeumi ramme dau lak lei. Mipuimi independent kie ne yau lei. Pelame ne, Jisu gu demonstration tew di luigum ze, mipuimi ne, Nagaland for Christ kase gu independent kie pat ne yau lei ze be ya. Sasa lei. Mai mak lei wa, dau lak a. Factional, factional pa dai la se. Lui keu rabe pa ni ga lei. Zene, namai, chuna hi gumbe ge, mipeumi pe ne. Perhi du tew ta lei, peria du tew ta lei. Mipuimi du meria, chipau ge nangnui nzai a ze nane. Pebap zai kachibe se du ku du de lei. Chize, chipau ge anui, de ku ria tangbe anui toi be tew lu sebe, nik pa kai hangge, namai chuna ge, nangnui tew na dai i ra lei lei. Kedei teleu ra hangge nangnui da responsibility la lei. Hera ne tei tei lei. Zene, church ge, kakellumbe du ra ki gum du mipuimi ne kebi lei, mai du mipuimi ne kebi lei. Mipuimi gu tâ yibe tew hangge Hera ne responsibility di pei lei sebe aine rang lei. Tâ yibe tew hangge ne lak mak tew bam ra, anui tewbe na dage rang lei. Kiai debe kachibe rasam kie ziegene, anui tewbe na du pei pui zu tew lu. Amen.